Ripengrang, na·simang sakantikon ia channel-ona changsate rimchaksoenga. Da·alo Robibar sal, dingtangmancha Isolko mitelna krabea. Dingtangmancha gisik ra·ani aro Isolko mitelani mingsa gitchambegipa gitko da·o anga na·simangna present ka·na namnikenga. Indiba una skang anga indake agana namnika. Da·alde September-ni 22, mijaloara September-ni 21-gipa tarik. Indake mijalo tiktak ia gitko aro ia kattarangko present ka·na man·a ong·ode nambatgenchim. Indiba maiba maiba gipin a·selrangni gimin mijalo man·jajok. Da·alosa anga ia kattarangko na·simangna indake share ka·atna namnikenga. Ia September-ni 21 tarik angni janggi tanganio gualna man·gijagipa aro gisik ra·na krabegipa ong·a. Maina ia salo Isolni aiao inmanpilgipa dal·gipa patianiko ia salon man·achim. Uni gimin una dal·bea on·pilskani dongjaoba, Isolni aiao inmanpilgipa ka·saani aro uni patiarangna mitelani gita ia mitelani gitko da·alo anga present ka·na namnikenga. Agangimin September 21 tariko dal·begipa Isolni angna patiani iako ia gito na·simang nikanggen. Uan bang·begipa a·gilsakni sona aro hirarangna bateba angnade gamchatbata. Daknanggipa ninanggipa ong·ja a·gilsakna mesoke rona. Indiba sani nitoe ba·gimin bi·sako angde ingen. Uni gimin jeko Isol angna patiaha, ian Isolni angna dal·begipa patiani ine anga ra·chaka aro Isolko mitela. Uni gimin una bamgipa ong·e dal·rorona na·simangni bi·anirango pangnan gisik ra·pachina mol·molata. Indake hai an·ching ia mitelani gitrangko knaangna. Ian gitchambegipa git ong·a. Anga bebera na·simang bang·arangan ia gitko knaaha. Indiba changsatai dal·gipa Isolni angna patianina mitelpilskani gita ia gitko anga da·alo present ka·na namnikenga. Hai an·ching ia gitko knaangna aro Isolko mitelna.